Bore da, croeso unwaith eto I Garsalem a'r bore poeth, heilog. Mae'n braf eich gweld chi a croeso chi hefyd chi sy'n gwylio o adra. Bore yma, mae'n stori ni, mae John yn mynd I dod I ni yw trwedigaeth Saul, pan mae Iesu yn cyfarfod Saul ar y ffordd I Damascus. Ac heddiw, mae yna ganeuon sy'n ni'n licio canu am bwer Duw, am pa mor fawr yw Duw a'i bwer o. Ond hefyd, pa mor bersonol yw Duw hefyd a sut mae Duw yn siarad efo ni. A can cyntaf da ni am canu yw mor fawr o'i ti. Dwi'n licio mor fawr o'i ti achos mae yna penillion gwahanol sy'n sôn am greadigaeth, sy'n sôn am waith Duw trwy Iesu a sut mae Duw wedi adfer ein perthynas efo fo. Ac y penwythnos yma eisiau allan am dro I fyny mynydd efo rhai ffrindiau yma yn y capel efo Delyth ac Iwan. Ac oedd sbio o gwmpas a sylweddoli pa mor fawr yw Duw. O'n I eisiau rannu chydig bach o hynny fore yma hefyd efo chi. Felly mae croeso I chi sefyll, os liciwch chi, neu I gadw neistedd. A os da chi adra, mae croeso I chi canu. Daw i'n barchedig ofon wrth feddwl am holl waith dy ddwylo ti yng nghaneser Ari a daran ddon drwy'r crea'r oll dwrym a wela fi can fy arglwydd yw I ti mor fawr o'i ti mor fawr o'i ti can fy naid can fy arglwydd yw I ti mor fawr o'i ti fynd am dro Drwy'r glenydd teg a dolydd a gwrando cael yr adar yn y gwydd a bwrw trem o gopa uchel fynydd yn swn yn nant ni fam yr awyr can fy naid can fy arglwydd yw I ti mor fawr o'i ti mor fawr o'i ti can fy naid can fy arglwydd yw I ti mor fawr o'i ti, mor fawr o'i ti. Pan ddaw i'n cwr, hyd yw roi fam heb arfer, a roi yn iawn, ti hwn ti ddeall groeso I fod yn dwyn fy maic i'n gwared I fadd yma roi sef ei gwaed
chedigaeth gandda'r gan bydd fyny mor fawr o'i ti can fynnau'r can fy arglwydd yw i ti mor fawr o'i ti mor fawr o'i ti can fynnau'r can fy arglwydd yw i ti mor fawr o'i ti mor fawr o'i ti ac yna mor hyfryd ac mor brydferth yw dyma nghan am bydd amen mor hyfryd yw ac mor brydferth yw cariad Iesu drostai Safaf ryfedd a fyny gwmni Iesu o Nazareth ni allaf ddeall ei gariad at bechad i'r eog am hir canaf mor hyfryd yw ac mor brydferth yw dyma nghan am bydd amen mor hyfryd yw ac mor brydferth yw cariad Iesu drostai camrodd mechod am gofir a'i glamryd arno'i hun cariodd ein baich i Calfaria dioddefodd am marw'n ein lle canaf mor hyfryd yw ac mor brydferth yw dyma nghan am bydd amen mor hyfryd yw ac mor brydferth yw cariad Iesu drostai gydag efo'n gogoniant caf weld ei wyneb llawen lawenydd bydd bythoedd i ganiam ei gariad cry canaf mor hyfryd yw ac mor brydferth yw dyma nghan am bydd amen o
mor fawr wyt ti. Canwynaid caf fy arglwydd yw i ti. Mor fawr wyt ti, mor fawr wyt ti. Amen. Gewch chi eistedd. A nawn ni clywed y testyn gan Lowri Iwan. Stori Saul o Llyfr Actau, penod 9. Bore da. Fe rai fi dwtsiad y Beibl yma, sori. Dwi'n methu gweld. Da ni'n darllen o Actau 9, rai gychwyn. Yn y cyfamser, roedd Saul yn dal i fynd o gwmpas yn bygwth lladd y dilynwyr yr arglwydd. Roedd wedi mynd at yr archoffeiriaid i ofyn am lythyrau y synagogau Damascus yn rhoi hawl iddo arestio unrhyw un oedd yn dilyn y ffordd. Roedd ganddo awdurdod i gadw dynion a merched yn y ddalfa a mynd â nhw'n gaeth i Jerusalem. Roedd yn agos at Damascus pam fflachiodd gola disglair o'r nefoedd o'i gwmpas. Syrthiodd ar lawr a chlywed llais yn dweud wrtho, Saul, Saul, pam wyt ti'n fy erlyd i? Pwy wyt ti, sir? Gofynodd Saul. Iesu ydw i, atebodd. Yr un wyt ti'n ei erlyd. Nawr cod ar dy draed a dos i mewn i'r ddinas. Cei di wybod yno beth mae'n rhaid i ti ei wneud. Roedd y rhai oedd yn teithio gydag yn sefyll yn fyd. Roedden nhw'n clywed y llais, ond doedden nhw'n ddim yn gweld... doedden nhw'n gweld neb. Cododd Saul ar ei draed, ond pam agorodd ei lygaid, doedd e ddim yn gallu gweld. Dyma nhw'n gafal yn ei law ac yn arwain i mewn i dre Damascus. Arhosodd yno am 3 diwrnod. Roedd yn ddall ac yn gwrthod bita nac yfed dim. Yn byw yn Damascus, roedd disgybl o'r enw Ananias oedd wedi cael gweledigaeth o'i arglwydd yn galw arno. Ananias, ia arglwydd atebodd, a dyma'r arglwydd yn dweud wrtho, dos i di Judas yn stryd union a gofyn am ddyn o'r Tarsus o'r enw Saul. Mae yno'n gweddio. Dwi wedi dangos iddo bydd dyn o'r enw Ananias yn mynd ato a gosod ei ddwylo arno iddo gael ei golwg yn ôl. Ond arglwydd, meddwl Ananias, dwi wedi clywed llawer o hanesion am y dyn yma. Mae wedi gwneud pethau ofnadwy i dy bobl di'n Jerusalem. Mae'r prif offeriad wedi rhoi awdurdod iddo ddod yno i arestio pobl sy'n credu yno ti. Ond meddai'r arglwydd wrth Ananias, dos. Dyma'r dyn dwi wedi ddewis i ddweud amdanau wrth y bobl o genhedloedd eraill a'r brenhinoedd yn ogystal ag wrth bobl Israel. Byddai'n dangos iddo bydd ei hun yn dioddau llawer am fy nili ni. Felly, dyma Ananias yn mynd. Aeth mewn i'r tŷ, gosod ei ddwylo ar Saul a dweud wrtho, Saul, frawd, mae'r arglwydd Iesu wedi ymddangos i ti ar dy ffordd yma, wedi dy anfon i ata ti, mwyn i ti gael dy olwg yn ôl, a chei di dy lenwi ar ysbryd glân hefyd. Yr eiliad honno, dyma rhywbeth tebyg i gen yn syrthio oddi ar lygaid Saul, ac roedd yn gallu gweld eto. Cododd ar ei draed a chafodd ei fedyddio, wedyn cymerodd rhywbeth i fwyta a chael ei gryfder yn ôl. Diolch yn fawr iawn, Lowri. O'n i eisiau darllen pwt bach ar ôl i ni glywed y hanes yna. O ddechrau llythyr i'r Galasiaid, lle mae Paul yn sôn am y profiad yma. Achos dwi'n meddwl fod o'n ddiddorol clywed yn ei eiriau mae'n helpu ni clywed beth sydd gen i fod i ddweud hefyd. So, Galatiaid penod 1 ac adnod 13. Mae'n siŵr eich bod chi wedi clywed be roeddwn ni'n ei wneud pan o'n i'n dilyn y grefydd Iddewig. Roeddwn ni'n erlyd Cresnogion fel ffanatig ac yn ceisio dynystrio eglwys Dduw. Ro'n ni'n cymryd crefydd gymaint o ddifri ac ymhell ar y blaen i eraill oedd yr un oed â mi. Ro'n ni ar dan dros ein traddodiadau Iddewig ni. Ond roedd Duw wedi fy newysu cyn i mi gael yng ngeni, a bydd e'n anhygoel o garedig tuag ata i drwy yngalw i'w ddilyn. Gwelodd yn dda i ddangos i fab i mi, mwyn i mi fynd allan i gyhoeddi'r newyddion da amdano i bobl o genhedloedd eraill. Dwi jyst eisiau tynnu yn sylw ni yn sydyn at pa mor bersonol di hyn i gyd i Paul. A mae yna rhywbeth i ni sylwi yna hefyd. Mae Duw mor fawr. Fo nath greu'r byd. Fo nath
anfon Iesu i adfer ein perthynas efo fo. Ond mae o'n Duw personol hefyd, a mae o'n cynnig hynna i ni fel unigolion. Da ni'n mynd i canu un gan ola cyn y pregaeth. Mae Iesu'n fy ngharu. Mae Iesu fy ngharu, mae'n dweud hynny'n glir. Nid wyfan ein heiddi, ond dyma yw'r gwir. Pa ots am farn eraill, pa ots beth yw'r si. Dim ond barn fy Iesu, sy'n cyfri fi mi. Rwy'n werth fawr i Iesu, ei drysor fi. Mi dalodd bris uchel a groes Calfari i brynu fy mywyd a maddau fy mai. Does dim byd all wneud iddo ngharu fi'n llai. Nid ydwyf yn berffaith yn awr diw awr, ond mae Iesu'n fy nerbyn a meddian i'n llwyr. Di amod, di gwilydd, di derfyn ei hun. Nid oes cariad tebyg i'w gael yn y byd. Anghofiodd pom siom a phob drwg fi o'r blaen, a mestyn yn dair at yr hyn sy o'mlaen. Cyflymaf ar Iesu, fy nod a diwedd, a byw yn ei gariad i'w ofran y nef. Cyflymaf ar Iesu, fy nod a diwedd, a byw yn ei gariad yw'r ofran y nef. Amen. Iawn, gret. Wel, i ddechrau diolch fawr iawn i Trey am yn arwain i mewn mawl eto bore yma. Da ni'n werthfawrogol iawn i bawb sydd yn harwain i mewn mawl, ac yn diolch i Trey am ei wasanaeth yn aml. Diolch i Lowry hefyd am y darlleniad, a da ni'n disgwyl ymlaen i glywed y gair gan John. Croeso i bawb sy'n ymuno o adre. Mae'n hyfryd eich cael chi yn rhan o'n addoliad ni bore yma, a mae'n neis gweld y capel yn, wel, mor llawn a da ni'n gallu cael o ar hyn o bryd hefyd. Ac yn olaf, da ni hefyd yn cofio am y plant i lawr grisiau, felly da ni yn cofio amdanyn nhw ac yn gweddio y cawn nhw fendith hefyd, gan bod yr ysgol Sul wedi ail-agor. Dwi'n meddwl bod fi'n iawn i ddweud bod rhai o'r ieuenctid yn aros mlaen ar y diwedd na ni i gael cyfarfod bach. So mae hwnna yn rheswm ychwanegol i chi fynd allan yn reit handi ar y diwedd a cael eich chats tu allan yn yr awyr agored, fel bod yr ieuenctid yn gallu aildrefnu'r ystafell ar gyfer be maen nhw am wneud. Wedyn,
y cyhoeddiad nesaf ydy hwn, sef bod ni'n trefnu tanio'r haf mewn chydig wythnosau. Sef rhywbeth tebyg i Llanllanast, i chi sy'n gwybod beth ydy Llanllanast, so mae yn rhyw ffurf gwahanol o fod yn eglwys, o ddysgu, o addoli a mwynhau cymdeithas gyda'n gilydd. A mae mynd i fod yn digwydd yn yr awyr agored mewn person ar safle Glan Morfa, jyst tu allan Caernarfon, sef le i chi fuodd i'r gwasanaeth Carola awyr agored, dyna lle fydd e, ond yn amlwg, da ni yn gweddio am dywydd gwell, na gaethon ni'r penwythnos yna cyn Nadolig. Nawr, mae yn ddigwyddiad sy'n agored i bawb, ond mae yn arbennig falle i ni ailgysylltu gyda'n gilydd, i bobl falle sydd ddim eto'n gyfforddus yn dod i ddigwyddiad dan do, falle bydden nhw'n teimlo yn fwy diogel i ddod i rhywbeth awyr agored, ac yn arbennig mae yn rhywbeth i ailgysylltu rhai o'r teuluoedd falle da ni wedi bod yn gweld dros Zoom, ond da ni ddim wedi gweld wyneb yn wyneb eto. So mae hwnna'n digwydd ar y 4 o Orffennaf am 2:00 y prynhawn. Ond bydd angen cofrestru ymlaen llaw. So os ydych chi ffansi dod, dyw e ddim just yn rhywbeth i'r plant. Bydd yna weithgareddau'r plant a dyna fydd ffocws lot ohono fe, ond mae'n rhywbeth i holl deulu yr eglwys. Felly, i gofrestru, da chi'n mynd i cersalem.com a wedyn mae yna fotwm tanio'r haf ar y top. A wedyn mae yna ffurflen i lenwi mewn fyna. Mi fydd niferoedd yn gyfynedig oherwydd rhywle Covid. So, os chi eisiau dod, cofrestrwch mor fuan â phosib. A peidiwch bod yn nerfus bod chi'n cymryd lle rhywun arall. Os fyddwn ni yn hitio sort of y maximum niferoedd, yna, we'll cross that bridge when we get to it. A falle bryd hynny nawn ni ofyn garedig i rai o'n chi ddim dod, mwyn galluogi pobl eraill i ddod. Ond ar hyn o bryd, os chi eisiau dod, cofrestrwch, a wedyn nawn ni weld beth sy'n digwydd. So, da ni'n disgwyl mlaen yn fawr iawn i hynna. Bydd hwnna yn hyfryd. Dyna ni, dwi'n meddwl. Na i just cyflwyno gair o weddi cyn bod John yn dod fyny i rannu efo ni. Wel, y Dduw Dad, da ni yn diolch i ti am y diwrnod newydd yma. Da ni'n diolch am yr heulwen sydd yn cwmpas ni heddiw. Da ni'n gofyn i ti fendithio pawb, nid jyst wrth i ni addoli bore yma, ond hefyd gweddill y diwrnod hefyd wrth i ni fwynhau a gorffwys yn dy greadigaeth di, ac yn bod ni yn cael yn ailenwi gyda dy gariad a dy ysbryd i fyw fel pobl y deyrnas dros yr wythnos sy'n agor o'n blaenau ni. O Dduw Dad, mae yna lot o bryderon, gofidiau a blinder dal yn gwmpas ni mewn cymdeithas. Yn arbennig, da ni'n cyflwyno unrhyw un sydd yma neu'n gwylio adre sydd yn flinderog a llwythog ar hyn o bryd. O Dduw Dad, gad i'r bobl hynny, gad i ni gyd wybod bod ti wedi dod at y blinderog a'r llwythog. O Dduw Dad, ro o'r ffwystra i ni yno ti heddiw, ac yn bod ni nid yn ffeindio rhyw egni o mewn i yn hunain, ond bod ni yn derbyn ysbryd ag egni gen ti i fyw bywydau fel disgyblion i ti wythnos yma. Felly, o Dduw Dad, i ni'n diolch i ti am John, ac i ni'n gofyn i ti roed rhyddid yr ysbryd iddo fe nawr wrth bod e'n agor y gair gyda ni. A da ni'n gofyn hyn i gyd yn enw hyfryd Iesu Grist. Amen. Diolch. Wel, diolch am hynny, ac am y cyfle i ddod yma efo chi heddiw i siarad tipyn bach o lyfr actau efo chi, ac dwi'n ffeindio llyfr actau rhywbeth sy'n gyffroes iawn i mi, ac yn ddiddorol iawn, ac yn ddefnyddiol iawn i ni fel Cristnogion. Dwi'n
meddwl bod ni'n medru gweld yr eglwys gynnar yna, ac mae'n dysgu ni rhywbeth heddiw ar gyfer yr eglwys heddiw hefyd. Felly, da ni'n edrych ar hanes Saul ar y ffordd i Ddamascus, trodigaeth Saul, Paul, yn Llyfr Actau penod 9. Ac wrth gwrs, mae'r hanes yma yn gyfarwydd i ni. Dwi'n meddwl bod ni gyd wedi clywed y stori yma. Ac hyd yn oed yn y byd, pobl sydd ddim yn Gristnogion yn deud pethau fel a Damascus Road Experience, profiad ffwrdd i Ddamascus. Hynny yw profiad dramatig sy'n newid cyfeiriad bywyd rhywun. A dyma beth da ni'n gweld efo bywyd Saul. Mae gen i rai bethau i ddeud fel cyflwyniad cyn i ni edrych mwy ar rhai, gwersi sy'n dod allan o'r testyn. Jyst rhai bethau fel cyflwyniad, tri pheth fel cyflwyniad. Yn gyntaf, y cwestiwn, pwy ydy Saul Paul? Wel, sgen i ddim amser i ddeud popeth am Saul neu Paul, dim ond rhai bethau sy'n helpu ni ddeall beth sy'n digwydd yma yn y testyn. Yn gyntaf, mae Paul yn Iddew. Felly, mae yn rhan o di-Israel, o bobl Israel. A dim ond Iddew, mae yn Phariseiad. Felly, y gora ymhlith y gora. Ac hyd yn oed yn Philippiaid 3, adnodau 5 a 6, mae Paul yn rhoi tipyn o CV fo fel Iddew yma. Mae'n dweud, ceis i fy enwaedu yn 8 oed. Dwi'n dod o dras Iddewig Pyr. Dwi'n aelod o lwyth Benjamin. Dwi'n siarad Hebraeg fel mae fy rhieni. Roeddwn i'n Phariseiad, oedd yn cadw cyfraith Moses yn fanwl. Roeddwn i mor frwd nes i mi fynd ati i erlyd yr eglwys Gristnogol. Yn ôl y safonau, mae'r gyfraith Iddewig yn ei hawlio doedd neb yn gallu gweld bai arna i. Felly roedd o'n Phariseiad, ac roedd yn credu fod o'n gwneud gwaith Duw. Mae o'n cyflawni y wyllus Duw yn beth mae'n gwneud. Wel, da ni'n cyrraedd yr ail pwynt fel cyflwyniad i'r testyn, sef chronoleg digwyddiadau yn yr hanes yma. Cyn i ni ddechrau, efo dechrau penod 9, mae'n rhaid i ni fynd yn ôl i benod 7 ac 8 i weld Saul mewn cysylltiad efo marwolaeth Steffan. Os da ni'n mynd yn ôl i benod 7 ac adnod 58, mae'n dweud, ar ôl ei lusgo allan o'r ddinas, dyma nhw'n dechrau taflu cerig ato i'w labyddio i farwolaeth. Roedd y rhai oedd wedi tystio yn ei erbyn wedi tynnu ei mentyll a'i rhoi yng ngofal dyn ifanc o'r enw Saul. Ac mae'n mynd ymlaen am hedod 8 adnod 1. Roedd Saul yno yn cyntuno'n llwyr y dylai Steffan farw. Ac nes ymlaen yn adnod 3. Ond dyma Saul yn mynd ati i ddinistro'r eglwys, roedd yn mynd o un tŷ i'r llall ac yn arestio dynion a merched fel ei gilydd a'i rhoi yn y carchar. Felly dyma tipyn o hanes Saul cyn i ni gyrraedd penod 9. Ond gawn ni jyst fynd trwy'r pethau chronoleg yn y stori yma, yn yr hanes yma, jyst un hatgoffa ein hunain beth sy'n digwydd yma yn yr hanes. Yn gyntaf, da ni'n gweld bod Saul yn gweld dysgeidiaeth ddilynwyr Iesu fel rhywbeth hereticaidd a pheryglus. Mae'n credu bod pobl y ffwrdd yn beryglus i ddewiaeth. Yn adnod 1, yn penod 9, mae'n dweud, yn y cyfamser roedd Saul yn dal i fynd o gwmpas yn bygwth lladd dilynwyr yr arglwydd. Wedyn,
mae Saul yn dal I erled Cristnogion wrth drio dinistrio heresi newydd, ac hefyd yn derbyn caniatad I fynd I Damascus I arestio Cristnogion a dod â nhw yn ôl I Jerusalem. Adnodau 1 a 2. Roedd wedi mynd at yr achofferiad I ofyn am lythyrau I synagogau Damascus yn rhoi'r hawl iddo arestio unrhyw un oedd yn dilyn y ffordd. Roedd ganddo awdurdod I gadw dynion a merched yn y ddalfa a mynd â nhw gaeth I Jerusalem. Wedyn, mae Saul yn cael profiad arbennig a dramatig efo Iesu ar y ffordd I Damascus. Adnodau 3 I 7. Roedd yn agos at Damascus pan fflachiodd golau disglair o'r nefoedd o'i gwmpas. Syrthiodd ar lawr a chlywed llais yn dweud wrtho, Saul, Saul, pam wyt ti'n fy erlyd I? Pwy wyt ti, sir, gofynodd Saul. Iesu ydw I atebodd, yr un rwy ti'n ei erlyd. Nawr, cod ar dy draed a dosi mewn i'r ddinas. Cei dy wybod yno beth mae'n rhaid I ti ei wneud. Roedd y rhai oedd yn teithio gyda yn sefyll yn fyd. Roedd yn nhw'n clywed y llais, ond doedd yn nhw'n gweld neb. Wedyn, mae Saul sy'n ddall rwan, dydy o ddim yn medru gweld, yn I fyddhau. A mae'n mynd I Damascus, efo cymorth y bobl a oedd efo fo, wrth gwrs, ac aros yno dros y 3 diwrnod wedyn. Adnodau 8 a 9. Cododd Saul ar ei draed, ond pan agorodd ei lygaid, doedd e ddim yn gallu gweld. Felly dyma nhw'n gafael yn ei law ac yn ei arwain I mewn I dre Damascus. O arhosodd yno am 3 diwrnod, roedd yn ddall ac yn gwrthod bwyta nac yfed dim. Wedyn, mae Ananias yn dod I mewn i'n hanes ni, a mae Ananias yn derbyn gorchamin gan Dduw. Adnodau 10 I 16. Yn byw yn Damascus, roedd disgybl o'r enw Ananias, oedd wedi cael gweledigaeth o'r arglwydd yn galw arno. Ananias, ie, arglwydd, atebodd. A dyma'r arglwydd yn dweud wrtho, dos I di Judas yn stryd union a gofyn am ddyn o Darsus o'r enw Saul. Mae yno'n gweddio. Dwi wedi dangos iddo y bydd dyn o'r enw Ananias yn mynd ato a gosod ei ddwylo arno iddo gael ei olwg yn ôl. Ond arglwydd, meddai Ananias, dwi wedi clywed llawer o hanesion am y dyn yma. Mae wedi gwneud pethau ofnadwy I dy bobl di yn Jerusalem. Mae'r prif offeriad wedi rhoi awdurdod iddo ddod yma I arestio pawb sy'n credu yn o ti. Ond, meddai'r arglwydd wrth Ananias, dos, dyma'r dyn dwi wedi ddewis I ddweud amdana I wrth y bobl o genhedloedd eraill, a'i brenhinoedd yn ogystal ag wrth bobl Israel. Byddai'n dangos iddo y bydd ei hun yn dioddef llawer am fy nilyn I. Wedyn, mae Ananias yn cyfarfod o Saul, ac mae Saul yn cael ei achau, mae'n cael ei bedyddio, a mae'n derbyn yr ysbryd glân. Adnodau 17-19. Felly dyma Ananias yn mynd, aeth I mewn i'r tŷ, gosod ei ddwylo ar Saul a dweud wrtho, Saul, frawd. Mae'r arglwydd Iesu wnaeth ymddangos I ti ar dy ffordd yma wedi fy anfon I ata ti mwyn I ti gael dy olwg yn ôl a chei dy lenwi ar ysbryd glân hefyd. Yr eiliad honno, dyma rhywbeth tebyg I gen yn syrthioddi ar lygaid Saul ac roedd yn gallu gweld eto. Cododd ar ei draed a chafodd ei fedyddio. Wedyn cymerodd rhywbeth i'w fwyta a chael ei gryfder yn ôl. Dyma'r holl hanes. Mae'n gyfarwydd I ni, ond os da chi fel fi pan dwi'n darllen y Beibl, dwi'n ffeindio pethau newydd bob tro.
Ac ella roedd yna rhywbeth newydd yn yr hanes y tro yma. Ac ar gyfer y peth ola yn y cyflwyniad yma, dwi'n meddwl bod yna ddau gwestiwn gan Paul sy'n bwysig i ni heddiw. Dau gwestiwn. Yn gyntaf, y cwestiwn yn adnod 5. Pwy wyt ti, Sir? Mae Paul yn gofyn am y llais. Pwy wyt ti? Mae hwn yn gwestiwn pwysig. Ac ar ôl hynny, mae'n gofyn y cwestiwn be nai, neu be ti eisiau i mi wneud. Wrth gwrs, yn y testyn, naethon ni ddarllen heddiw, da chi ddim yn gweld y cwestiwn yma achos bod yn defnyddio testyn Groeg arall. Ond os da chi'n troi i gyfieithiad William Morgan, dyma beth mae'n dweud, yntau gan grynu ac a braw arno a ddywedodd arglwydd, beth y fyny di i mi ei neithir. Hynny yw, beth ti eisiau mi wneud arglwydd? A mae'r ddau gwestiwn yma yn sylfaenol, yn bwysig iawn, ac y byddwn ni'n dod yn ôl at y ddau gwestiwn yma. Weithiau, pan dwi'n siarad am bethau yn y Testament Newydd, dwi'n gwneud lot o astudiaeth, ac weithiau dwi'n tueddu bod yn academaidd tipyn bach, ac yn camhleth efo pethau. Felly heddiw, roeddwn i'n meddwl am wersi ymarferol. Hynny yw, just darllen y testyn, be oedd yn dod allan i mi yn bersonol? Just yn ymarferol. Beth mae'n bosib i mi yn bersonol ddysgu o'r hanes yma? A roedd yna 3 pheth sydd wedi dod allan o'r testyn i mi yn bersonol. A dwi'n rhannu'r pethau yma efo chi, a gobeithio bydd yn ymarferol ac yn fendithiol hefyd. Felly tair gwers ymarferol os licio chi. Yn gyntaf, da ni'n medru gweld archiad dwyfol yr eglwys, y mandate i'r eglwys, trwy edrych ar hanes Paul. Da ni'n medru gweld ewyllus Duw ar gyfer yr eglwys ar y pryd, ac ewyllus Duw ar gyfer yr eglwys heddiw hefyd. Yn y testyn yma, wel, yn y lle yma yn llyfr Actau, mae yna 3 hanes sy'n allweddol yma, sy'n trio achosi'r eglwys feddwl am y bobl tu allan i genedl Israel. Mae'r hanes cyntaf yn Actau penod 8 efo Philip a'r eunuch o Ethiopia, a wnaethon ni glywed amdano nhw wythnos diwetha efo Rhys. Ond ar ôl hynny, ym penod 9, da ni'n gweld troedigaeth Saul, sy'n dod yn Paul, ac da ni'n gweld troedigaeth Saul ac ei alwad at y bobloedd ymhlith y cenhedloedd, y cenedl ddynion, os liciwch chi, pobl tu allan i di Israel. Ac nesa, ym penod 10, da ni'n gweld Cornelius a Pedr. Ac wrth gwrs, da ni'n cofio penod 10, da ni'n gweld bod gan Cornelius weledigaeth gan yr arglwydd, ac wedyn mae gan Pedr weledigaeth gan yr arglwydd, ac wedyn mae nhw'n cyfarfod â'i gilydd. A da ni'n medru gweld Cornelius a'i holl deulu yn troi at Iesu ac yn dod yn Gristnogion. Ac wrth gwrs, mae'r dyn o Ethiopia yn dod o bell. Mae'n estron. Dydy o ddim yn dod o Israel. A mae Paul yn derbyn galwad at y bobl tu allan i di Israel, i bobl Israel. Ac wedyn, da ni'n gweld Cornelius, cenedl ddyn, sy'n derbyn Iesu Grist ac yn dod yn Gristion. A mae hwn yn bwysig yn llyfr Actau achos mae'r hanesion yma yn gosod y llwyfan ar gyfer gweddill llyfr Actau, gweddill y Testament Newydd, os liciwch chi, ac pwrpas gwaith yr eglwys, cynhadaeth yr eglwys.
Wrth gwrs efo Iesu yn ei weinidogaeth bersonol a gweinidogaeth ei ddisgyblion yn yr Efengylau, roedd y pwyslais ar di-Israel, ar yr Iddewon. Wrth gwrs, roedd yna rhai cyfarfodydd rhwng Iesu a'i ddisgyblion a bobl nad oedd yn Iddewon, ond roedd y pwyslais ar di-Israel. Ond, trwy'r amser, mae Iesu yn dweud wrth ei ddisgyblion y bydd y neges yma, y newyddion da yma ar gyfer pawb. Ddim ond ar gyfer yr Iddewon, mae'n dechrau efo'r Iddewon, ond bydd ar gael ar gyfer pawb yn y byd. A da ni'n gweld efo geiriau ola Iesu wrth ei ddisgyblion bod hwn yn wir. Wrth gwrs, y Comisiwn Mawr, da ni'n gyfarwydd iawn efo hwn yn Matthew penod 18 ac adnodau 19 ac 20. Felly ewch i wneud pobl o bob gwlad yn ddisgyblion i mi, a'i bedyddion nhw fel arwydd eu bod nhw wedi dod i berthynas a'r tad, a'r mab, a'r ysbryd glân. A dysgwch yn nhw i wneud popeth dwi wedi ddweud wrthoch chi. Gallwch chi fod yn siŵr y byddai gyda chi bob amser nes bydd diwedd y byd wedi dod. A da ni'n gweld rhywbeth yn debyg efo Luc, penod 24 ac adnodau 46 a 48. Mae'r ysgrifau yn dweud fod y Mesaia yn mynd i ddioddef a marw, ac yna dod yn ôl yn fyw ddeuddydd wedyn. Rhaid cyhoeddi'r neges yma yn Jerusalem a thrwy'r gwledydd i gyd, fod pobl i droi cefn ar eu pechod a bod Duw'n barod i faddau iddyn nhw. Chi ydy'r llygad dystion sydd wedi gweld y cwbl. Ac wrth gwrs, actau 1 ac adnod 8. Ond fe dderbyniwch nerth wedi i'r ysbryd glân ddod arnoch, a byddwch yn dystion i mi yn Jerusalem ac yn holl Judea a Samaria hyd eithaf y ddeiar. Mae'n bwysig iawn i ni gofio bod actau 1:8 yn gair proffwydol. Ddim gorchymyn. Pan mae'n dweud byddwch, dydy hwn ddim yn orchmynol. Mae'n siarad am y dyfodol. Mae Iesu yn siarad fel proffwyd yn actau 1 ac adnod 8. A mae'n cynnwys pawb. Felly mae'r hanesion yma am henod 8, 9 a 10 yn gosod y llwyfan ar gyfer popeth arall y bydd yn digwydd yn llyfr actau ac yn y Testament Newydd a gweinidogaeth yr Eglwys. Wel, dyma'r ail beth sydd wedi dod allan i mi wrth i mi just feddwl ac yn gweddio dros y testyn. Ro'n i'n meddwl am y cwestiwn yma. Pa fath o berson ydy sy'n troi at Iesu Grist? Pa fath o berson ydy sy'n dod yn Gristion, sy'n dilyn Iesu? Ac ar ôl mi feddwl tipyn bach am hynny, dwi'n meddwl bod yna 2 gategori o berson sy'n dod yn Gristion, sy'n troi at Iesu. Yn gyntaf, y categori cyntaf, pobl sy'n ceisio neu chwilio am rhywbeth ac yn darganfod Iesu. Dwi'n meddwl bod geiriau Iesu ei hun yn helpu ni efo syniad yma. Yn Matthew, penod 13 ac adnodau 45 i 46, mae Iesu yn dweud hwn fel ddameg. Mae teyrnasiad yr un lefol hefyd yn debyg i fasnachwr yn casglu perlau gwerthfawr. Ar ôl dod o hyd i un perl arbennig o werthfawr, mae'n mynd i ffwrdd ac yn gwerthu'r cwbl sydd ganddo mwyn gallu prynu'r un perl hwnnw. Felly, dyma person sy'n chwilio rhywbeth. Mae o'n chwilio am berlau, a mae'n ffeindio un sy'n arbennig. A mae'n barod i werthu popeth, just i gael y perl yna. Felly, mae'n y bobl sy'n ceisio rhywbeth, chwilio am rhywbeth, a mae nhw'n darganfod Iesu yn y broses.
Mae'r eunuch o Ethiopia yn berson fel hyn. Mae Cornelius yn berson fel hyn. Roedd yn ceisio Duw ac yn darganfod Iesu Grist. Ond, yr ail categori, y bobl sydd ddim yn ceisio ddim byd ac yn darganfod Iesu. Pobl fel hyn. A mae Iesu yn siarad amdanyn nhw yn ei ddamag arall yn Mathew 13 ac adnod 44. Mae teyrnasiad yr un nefol fel trysor wedi guddio mewn cae. Dyma rhywun yn ei ffeindio ac yna'n ei guddio eto. Wedyn mynd yn llawn a gwerthu popeth oedd ganddo mwyn gallu prynu'r cae hwnnw. Felly, da ni'n gweld rhywun jyst mynd ymlaen, mynd am dro, a ffeindio trysor yn y cae. A mae'n cuddio'r trysor eto, ac mynd allan a gwerthu popeth i brynu'r cae. Doedd o ddim yn chwilio ond yn byd, jyst mynd am dro. Mae'n y drysor yma. A mae'n lawer o bobl fel hyn sy'n dod yn Gristnogion. Dyn nhw ddim yn chwilio ond yn byd. Mae'n bosib iddyn nhw fod yn erbyn Cristnogaeth, yn erbyn Crist fel Saul. Ond mae nhw'n darganfod Iesu ac yn cael ei hachub. Felly, os da ni'n siarad am bobl sy'n ceisio rhywbeth ac yn darganfod Iesu, fel un categori, a phobl sydd ddim yn ceisio ddim byd, ond yn darganfod Iesu, fel y categori arall, mae'r ddau categori efo'i gilydd yn cynnwys pawb. Yn cynnwys pawb. Dydy'r pethau sy'n tueddu gwahanu ni oddi wrth pobl arall, yn bwysig iawn o gwbl. Dyn nhw ddim yn bwysig iawn o gwbl. Pethau fel cenedl, iaith, dinasyddiaeth, hil, rhyw, hynny yw, os yw rhywun yn ddyn neu ddynes, ethrigrwydd ac ati. Dydy pethau fel hyn yn effeithio ddim byd. Ond mae'r ddau categori fel hyn. Y bobl sy'n ceisio rhywbeth ac yn ffeindio Iesu, ac y bobl sydd ddim yn ceisio ddim byd ac yn ffeindio Iesu. Sef pawb. A da ni'n cyrraedd y peth ola yma, sydd wedi dod allan i mi yn bersonol. Pan dwi'n meddwl am yr hanes yma, dwi'n meddwl am y gair gwahoddiad. Gwahoddiad. Da ni'n gweld gwahoddiad Duw yn hanes trodigaeth Saul. Mae'n y ddau beth yn hanes ei drodigaeth sy'n achosi mi feddwl am wahoddiad. Yn gyntaf, mae'r ddau gategori fy mod i newydd ddisgrifio yn gymorth i ni ddeall, pa fath o berson ydy sy'n dod yn Gristion, sy'n dilyn Iesu. Ond ydy'r pethau hyn ddim yn y peth pwysica. Dydy'r ffaith bod rhai bobl yn ceisio rhywbeth ac yn ffeindio Iesu, a rhai bobl arall ddim yn ceisio ddim byd ac yn ffeindio Iesu, ddim yn y ffaith pwysica. Y peth pwysica ydy'r ffaith bod Iesu yn ein ceisio ni. Dim ots os yw rhywun yn ceisio Duw. Mae'n bosib i rhywun ceisio Duw ein ceisio Iesu ac yn ffeindio Iesu, yn ffeindio Duw. Ond dyma'r peth pwysica, bod Iesu yn ein ceisio ni. A mae hwn yn amlwg yn hanesol yma. Mae Iesu yn ceisio Saul ac yn trosffurfio Saul. Mae'n ceisio ni hefyd. Mae'n caru ni. Mae ganddo fo gynllun ar gyfer ein bywydau ni. Mae gynno fo plan. Mae gynno fo ewyllus i ni. Pwrpas. Mae gynno fo bywyd tragwyddol i ni. A mae'n ceisio ni, mae'n dymuno perthynas personol efo bob un ohono ni. Dyma'r peth pwysica yn y testyn. A dwi'n medru gweld y ddau beth yma yn glir iawn yn hanes Paul Saul yma.
Ac wrth gwrs, mae gwahoddiad yn rhywbeth gyffredinol yn y Beibl. Da ni'n gweld i gwahoddiadau yn aml iawn yn y Beibl. Os da ni'n edrych ar y Testament Newydd, da ni'n clywed Iesu yn dweud pethau fel hyn. Tyd ata fi, dewch ata fi. A mae hwn yn hyfryd iawn. Ac hyd yn oed yn yr Hen Testament, da ni'n gweld gwahoddiad. Mae Duw yn gwahodd ei bobl i ddod ato fo ac yn fwy aml i ddod yn ôl ato fo fel arfer efo'i bobl yn yr Hen Testament. Ond mae yna un testyn fy mod i'n licio. Mae yn wahoddiad mewn ffordd, ond mae'n dod o Psalm 34 ac adnod 8. A dyma beth mae'r psalmydd yn dweud. Profwch drosoch eich hunain mor dda ydy'r arglwydd. Mae'r rhai sy'n troi ato am loches wedi bendithio'n fawr. O dwi'n licio'r adnod yma. Ac wrth gwrs mae'r gair profwch yma yn dod o'r gair Hebraeg ta'am, sy'n golygu i fita, i flasu rhywbeth. Dyma'r syniad, ac yn Saesneg mae'n dweud, taste and see that the Lord is good. Dyma'r syniad efo'r gair profwch yma. Ac mae'n rhaid i mi gyffesu fy mod i'n licio bwyd. Fy mod i'n licio coginio bwyd, ac dwi'n bita bwyd weithiau. A dwi'n hapus iawn bod gan Carsalem y lens panoramic pan dwi'n pregethu. Ond, ond rhywbeth fy mod i'n licio wneud yw coginio lot o fwyd ac i wahodd fy ffrindiau draw i fita bwyd. A fel arfer mae gen i thema coginiol bob tro. Mae'r bwyd i gyd yn dod o Ethiopia, neu o Rwsia, neu o rhywle arall. Y mwyafrif o amserau, mae yna rhywbeth exotic yno. Rhywbeth newydd i'r bobl sy'n dod. Dwi'n cofio un tro, dwi'n cofio hwn, ond roedd y hogia Jones atai Henros Garnedd. Roedd y grŵp mawr o bobl yno. Ro'n ni'n paratoi bwyd o Sbaen a Portugal. A roedd yna un peth o Portugal, feijoada de polvo. Mae feijoada yn stew cawl, efo lot o ffa, a cig, a selsig, ond de polvo yn golygu efo octopus. A dwi'n cofio, ar ôl i ni fita, ro'n ni'n siarad am beth oedd yn bob peth, achos mod i ddim yn dweud cyn iddyn nhw brofi. Dwi eisiau iddyn nhw brofi rhywbeth. A ro'n i'n siarad am y feijoada ac dweud yn dda. A dwi'n meddwl roi Sean, neu Gwion, dwi ddim cofio, yn dweud beth sy'n yn y feijoada. Ffa, cig, selsig, octopus. A roedd i'n chwerthin, joc da. A roedd ni... Go iawn, octopus! Mi wnes i fita octopus! Wel ia. A dwi'n hapus i ddweud bod y Cymru yn fwy dewr nac Americanwyr. Rhaid mi fod yn onest, pan da ni'n siarad am brofi pethau, am flasu pethau. Pan mae'r Americanwyr yn dod, maen nhw just... mae'n edrych ar beth a dweud, sy'n Americanaidd ar gyfer ychafu i gyfieithu. A mae'n dweud, dwi ddim yn licio hwn. Wyt ti wedi profi hwn? Ti wedi blasu hwn? Dwi'n medru edrych arno fo a gwybod mod i ddim yn licio. O na, mae'n rhaid i di brofi. Just tipyn bach. A maen nhw'n gwneud fel hyn. A dwi'n dweud, wel, mae angen llond llwy o leiaf i brofi, i flasu. A mae'n dod allan efo rhywbeth fel hyn. A hanner llond llwy. Fel hyn. Na.
defnyddia fy llwy. Profwch! Sut mae'n bosibl bod os ti'n licio neu beidio? Defnyddio fy llwy. Dyna ni. A dyma'r peth. Dydy Iesu ddim yn rhywbeth try before you buy. Neu rhywbeth ti'n medru defnyddio'r app am fus, am ddim, ac wedyn bydd rhaid i ti ddalu, ac ti'n medru cansol neu beidio. Pan mae'n dweud profwch, mae'n golygu profwch. Rhowch eich ymddiried ynddo fo. Mae'n bosib i ni bwyso arno fo. Mae'n bosib i ni ddibanu arno fo. Ac wrth gwrs, pan dwi'n siarad am wahoddiad fel hyn, mae'n rhaid i ni ofyn y cwestiwn, i beth da ni'n cael ein gwahoddiad? Dwi'n dod o draddodiad y bydyddwyr. A dwi'n falch am hynny, ond dwi'n gweithio efo lot o enwadau yng Nghymru ac yn bellach, efo ffrindiau Pentecostal, efo ffrindiau Presbyteraidd ac yn ymlaen. Ond dwi'n dod o draddodiad y bydyddwyr. Ond dwi'n ddim yn estyn gwahoddiad y bore yma i chi ymuno ar bydyddwyr. Dwi'n aelod yn y capel yma. A dwi'n hoffi bod aelod yma. Dwi wedi cael bendith i fod yn aelod yma. A dwi wedi cael rhyw fath o gysylltiad efo Caersalem ers i mi ddod yma yn 1996. Mis Gorffennaf eleni. A mae'n lawr y bethau sy'n digwydd yma sy'n dda iawn. Ond dwi ddim yn estyn gwahoddiad i chi ymuno â Caersalem. Da ni'n siarad am wahoddiad at berson. Sef yr arglwydd Iesu Grist. Yr arglwydd Iesu Grist. A da ni'n cloi efo'r ddau gwestiwn yma. Dau cwestiwn sol. I bob un ohono ni, pan da ni'n edrych ar Iesu, sy'n estyn o'i ddwylo tuag atom ni, sut da ni'n ymateb y cwestiwn? Pwy wyt ti? Pwy wyt ti? Just athro da? Person o hanes? Neu'r arglwydd? Gwaredwr? Achubwr? Goleini'r byd? Ac yn ymlaen. Ac wedyn, ar ôl i ni ateb y cwestiwn yma, da ni'n gofyn, be ti eisiau ni'n neud? Benna i rwan. Dwi'n gadael chi heddiw efo'r cwestiynau yma. Mwyn a enw. Amen.
i dderbyn gyda'i saint. Fydd gobaith cariad pur a hedd, a phob rhyw nefo fraint. Arglwydd yma fi, ar dy alwadi, can y fenaid yn y gwaed, a gair ar galfari. Yr Iesu sy'n cryfhau, o mewn newaid drwy'r ras, mae'n roddi'n nerthu mehenaid gwan, i fe ddim echo'r gas. Arglwydd yma fi, ar dy alwadi, can y fenaid yn y gwaed, a gair ar galfari. Gogoniant byth am drew, a cymod ar glanhad, derbaniaf Iesu fel yr wyf, a chanaf am y gwaed. Gawn ni ganu'r penderfynau eto. Gogoniant byth am dref, y cymod ar glanhad, derbaniaf Iesu fel yr wyd, a chanaf fel am y gwaed. Arglwydd yma fi, ar dy alwadi, can y fenaid yn y gwaed, a gair ar galfari. Amen.